Hóde ARSA, RSO bála óile farailla manúic ókkolóre héfazot ka gorí nofarér, ar ítara kiyólla hóde murár bútore zolor mazé ká larái gorér, ar hár uggúa guruf ókkol bekkún kuñiren hoiyére sual, mani komen dór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú aññí hóbor loiyóre aiccí. Hás goríyore endilla kessú komen bar bar, bar bar diyóre aiyé ar ahérittu huá horér. Ar zetará manúic ókkol komen de de asé, ítara kessú maincé lekí zane, ar kessú maincé ende lekí zane hoi zane eriya, buijjó né, inor murad de hoi faro onora. Te hárikkán nozore aññí ehón, hóde ARSA hóde RSO hóde bála óile, yáto oinno fati, ze honó fati eriya, buijjó né, ítara farailla manúic ókkolóre héfazot kiyá gorí nofarér, murár bútore ká larái gorér, ehón osol hotá óilo de. Buijjó né, hás gorí mui uggúa ARSAr membor no, zimmadar no, kessú no, sódor enne hóbora hóbori tulóm de. Te yar baade yó zeilla hodún sual goré de asé, iín hodún illogical sual ókkol goré de, honó lojik sára. Buijjó né? Aññí ekkán example diyum, ebbe aziyattú dui sair fañs din age. Buijjó né? Mongdur mazé ziyán niki ói Cincá hoi fara asé, yáto Burá Sidda fara hoiyére fara asé. Yíanor mazé ARSA añáttu membor hodún manúic barai lobar lagil, buijjó né? Toi rait táki, rait guzari giyé goi, tar hoddin bin no óiye. Ítara farattú neli zai no fare, moc zetarare barai loi tákil de asé, ítara yó no foóñse. Toi ki goijjé? E Ruáingga koume farar mazé táki de Ruáinggar tabbe dalal ókkole Mog bagire ragai diyóre, ek lombor mazé faijja thiya bekkúnore beizzot goijjé, zillot goijjé, uaicca tiroicca, thára fára loi dor mazé siñek diya báiye. Yar baade ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre larái gora báiyore uggúa ARSAr freedom fighter Allar rastar mazé kurban ói giyé goi. Buijjó né? Keén goríyore Ruáinggar ziín niki hátiyar dóroiya fati ókkol asé, ARSA hoó, RSO hoó, ze óibo. Buijjó né? Aññí oinno fatir hotá nohoóir, RSO marsu hoó de inde Bangladecór hoçé hon hon zagar mazé táke de, ar ítara ham goré de ki ki hoi fare, aññí ítarar hotá nohoóir, ARSAr hotá hoói ehón. ARSA zodi aziya farar mazé tái faitto, farailla maincé zodi taráre cúndor gorí sáhara dito, aziya ARSAttú izi-bizi zongolor mazé biyarame biyarame lorhóra nofoitto. Buijjó né, goto Epril macór 28 tarikká né ho tarikká uggúa ARSAr freedom fighter ódde besara izi-bizi zongolor mazé ducmon loi larái goitté goitté nizor biyaram loiyó larái goríyore kidney fail óiyore besarattú mara za. Mani, zan nuksan ói giyé goi de asé, zan giyé goi báiyor, Allaye báiyor zonnot ata gorouk. Buijjó né? Toi aziya tuáñra ziín niki honó sual goró de asé, zetará goró ya, aziya ítara keén goríyore farar mazé tákibo, farailla maincóre keén gorí sef goríbo, ítara héfazot goríbo. Hé, ek lombor mazé farar mazé zodi ítara aidde no óile Ruáingga ókkol age tabbi gorí lagai de Mog bagire. Mog bagi aiyóre taráre yó mare, baade farailla thiyare yó mare. Buijjó né, aziya Ruáingga koumottú házar házar lak lak cúkuriya gora foribó. Ítara izi-bizi zongolor mazé zaiyóre yó hái no faille, táki no faille, buijjó né, murár dhoilla borile januar ókkolor, mani ki no hoó, ocánti perecani mazé táa foille yó, Ruáingga farailla manúic ókkole farar mazé cántir sáte gúmzai farer, hái farer, loi farer. Buijjó né, aziya zodi ítara farat tákidde no óile Mog bagi ókkole fara furat de félaibo, farailla thiyare dóri zaibogói, ARSA hoi ito hoi ito hoi. Buijjó né? Tuáñra ziín niki sual goró de asé báiyain óla, hás goríyore onoráre aññí hóraf hoóidde no. Tuáñra buzí no faror, uggúa mesal, for example, ere aññí honó ARSAr honó zimmadar no, uggúa sodor inna insán hísabe juab didde. Te ehón ekkán sual hoóide de, ARSAttú kiyá farailla manúic ókkolore zaiyóre héfazot gora foitto, sef gora foitto, ítarare zoton gora foitto. ARSAre ítara ducmon buli thárer, Mog bagire afon tarár baf buli thárer, Mog bazi banaiyé none. Hé? Aziya Mog bagi ókkolore lagai diyóre ze manúicore mari féla báiye, kurban gorí féla báiye, ítarattúno zana asé, taráttuno fuzí ain egana guccí asé de noni? Hé? Te endilla tabbe ókkolore zaiyóre kiyólla ítarattú héfazot gora foredde, endilla inore baijja baijja mari félok goi na, endilla tabbe ókkol inore. Hé, endilla fara ókkol inore fura de félok goi na. Yar baade añára Ruáingga koumottú házar lakó cúkuriya gora foribó, aziya ARSA hoódde ítara izi-bizi zongolor mazé tákiyóre farar no zadde yían. Buijjó né? Atíka utíka zodi farar zadde no hoódde óileyo Ruáingga koume ín goré de eriya. Buijjó né? Oinno oinno Mog Borma, Mog koum ziín niki asé de asé, ítara modot goré de nizor hanor hamful, naful, haru, buijjó né? Tarár Mog bagi ókkolore diyóre taráre powerful goraba. Ruáingga koume ká, farailla decítta manúic ókkole ká, Mogore cúndor goríyore farar mazé aníyore sól zorai durus kura gorí dhoilla borilla goríyore tarár zerfuaindóre bouaindóre cúndor cúndor hoor finái sona hádi dhoddhokkiya gorí Mogore mehmandari goré de Mog bagi ókkolore. Rohingyar ziín niki fathi ókkol Rohingya koumolla bóliyore azi añára tuáñrar dhoilla mozar mozar hái hái dece bidece thó thó mari mariyore, buijjó né? Tará yó zindigi guzari faittó. Buijjó né? Lekin aziya tará zindigi no guzarer, añára tuáñrar dhoilla bóli izi bizi zongolor mazé goillé goi. Aziya hodún Rohingya báiyain ókkol, buijjó né? Allar rastar mazé Rohingya koumor azadilla bóli kurban ói giyé goi. Bekkúne añára hámica dekír fúnir social mediar zoriya. Añára tuáñrattún zeilla niki nizor bou fuaindólla ador muhábbot asé, bou fuaindór mani ki nohó bálai sai, taráttún yían asé toó. Buijjó né? Aziya tará nizor fuaindór bálai no sai, izi bizi zongolot goillé goi. Aziya tará izi bizi zongolor mazé goillé goi de yíanor mazé tarár hoto kisímor hotorilla ducmon asé, Mog ducmon, Murung ducmon, Kumi ducmon, buijjó né? Yar bade Rohingya ducmon, Rohingya tabbe dalal ókkol ziín asé eri, Bormar military ducmon, yar bade izi bizi zongolor mazé hoto kisímor hóraf, mani ki nohó, hótornak hótornak januar ókkol asé. Yar bade ítara eçe hefazot nai. Yar bade yó izi bizi zongolor mazé ítara aziya 2016 ttu dóra izi bizi zongolor mazé zindigi guzarer. Yar bade tarár fuain ítara Rohingya koumor azadilla bóliyore ham goittó giyé de yíanolla bóliyore ziín niki sudda hait gunda ókkol asé Bangladecor mazé hoi faro. Ítara tarár fuaindóre, biçiyaindóre zai hoto kisímor beizzot zillot marer, dórer, haçer, bade dhoilla borilla goríyore ziyólot golai der bade tarár góror mazé zaiyore decci fatila báñgi hoto kisímor nuksan ókkol gorédde asé. Hé? Aziya tará saité bóli añára tuáñrar dhoilla turki mari mariyore, yaba biyari gorí, dabai biyari gorí goríyore, óde Bangladecor mazé dhoilla borilla gorí faittó, yáto añára tuáñrar dhoilla oinno oinno decor mazé, golar mazé thai dhulai dhulaiyore dho tho mari faittó toó. Hé? Buijjó né? Te aziya hás gorí báiyain ókkol guccá no óiyo, hotá iín e hotálla hoó zadde, aziya añára Rohingya koum zodi ettehad ettefak óitam óiliyore, Rohingya koumor ziín niki tonzim asé de asé, ítara hoto powerful ói zagói faittó. Buijjó né? Aziya hon farar mazé harot hoó morot fua asé de, buijjó né? Hodún bekusur Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi de asé, hono fathile baza nai de endilla. Aziya iín hone gorér? Rohingya koume gorédde tabbigiri dalali gorá. Honokkán farar mazé ARSA asé hoilé Mog bagi hoi fare niki? Rohingya koume kol gorí zanai der. Ziín nacúkuijja Rohingya ókkol asó, e hotágan hoóbolla saidde, cúkuriya goró goi bec bec gorí first Allar, dusára zetará niki Rohingya koumor azadilla bóliyore sob kuc bekkún kurban gorí félaiye aziya izi bizi zongolor mazé. Fottí mace mace fúnottó, folana lorair mazé folana ARSAr member, mani cóhid ói giyé goi, dosana lorair mazé folana ói giyé goi, buijjó né? Te ítara iín hoi fare, dekér fúner, yar bade aziya Arkanor mazé Islam dórmore, Musolmanore basai rakíbolla bóli Rohingya koumor hók, right zan asé de asé yían ducmon ókkole hári félai de, ítarattu wapes bek loibolla bóli óre aziya izi bizi zongolor mazé giyé de. Hár uggwá Rohingya koumottú za hoitó ere, hár uggwá Rohingya koumottú lager azadi. Tará to lager de no, tará sirif Rohingya de no. Buijjó né? Aziya zodi tará lorai gorédde hoilé tará Rohingya, tuáñra dece bidecottu ziín niki tarare sual gorédde asé, tuáñra Rohingya no to, tuáñra Rohingya óita bóli tuáñrattu moidanot za hoitó, moidanot no zodde hoddé hoilé moidanot zetará giyé de asé, tarár family memberor zorurot fura gorá hoitó. No, kessú no gorór, maze maze sirif sual gorór, mozar mozar. Ama, keén kúcir hotá só. Hé, tará izi bizi zongolor mazé zindigi guzaredde, hoto kisímor ducmon ókkolor bútore, ín tará zane de, Allah zane de. Ar tuáñra dece bidecottu dhoilla borilla fáthai giri hodún, video gorí gorí bade dhoilla borilla hotá liki, hotá di di WhatsApp group or mazé hodún, hái eni gore de, eni keéngori hoi fariba? Hás gorí zetará comment diyó de asó yá, kessú yé sóiyi. Toi hodún maincé izzotor sáte comment de de asé, juab faibolla, ar kessú biyadofi gore de dehá za, biyadofi comment de.